Horas di hamu sude angka dongan. Las roha pajumpang hita muse di partangiangan Palambok Roha di channel YouTube YKB na marhata Batak Toba. Andorang so jinaha sipahusorhusoron ni rohanta, jumolo ma hita martangiang. Ale Tuhan, marsada roha do hami marhite YouTube laho tumangihon hataM. Alani urasi hami Tuhan sian angka hagaleon hahurangannami, asa tama hami ale Tuhan di adopanMu. Sudungkon ma angka pandohan na uli na denggan i, laho margogoihon hami di tonga ni pardalanan ni ngolunami. Asi rohaM ale Tuhan, di bagasan AnakMu Jesus Kristus didokkon hami. Amen. Hamuna angka dongan na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, ia sipahusorhusoron ni rohanta na dibuat sian buku Wasiat Kekal na marondolan Sitiruon, dienet sian 1 Timoteus 3 ayat 14 sahat ro di ayat 16. Jala na gabe ojahan ni sipahusorhusoronta di tingki on, i ma sian ayat 15 mandok: Alai molo tung gumele ahu, naeng botoonmu na patut parangehononmu di bagas ni Debata, i ma huria ni Debata na margogo i. Adong poda habisuhon na mandok: Tuminggil do soara ni sada pambahenan sian nasa pandohan manang parhataan na godang. On do lapatan ni pandohan on. Hira sude do jolma mangkalomohon pambahenan na tarida, jala ndang holan angka hata sajo. Alana adong do pandohan mandok hata mura do, alai mangulahonsa laho patuduhon marhite pambahenan ndang mura. Diapoi Apostel Paulus do Timoteus paboa, molo tung pe lumamba haroro ni ibana, naeng ma jagahonon ni si Timoteus dirina sandiri, paboa ruas ni pamatang ni Tuhan i do ibana. Lapatan ni ngoluna i ingkon pataridahon hasintongan jala mangulahon na denggan. Marhite ngolu na songon i, sasintongna na mambahen panindangion tu portibi on do patuduhon Debata na mangolu ro jala mangula di bagasan dirina. Panjouon dohot apoapo na songon on marlaku do di tonga ni angka partingkian dia pe. Hita on pe sudena ruas ni Debata do manang ruas ni huria. Sude hita on ndada holan na manjalo haluaon dohot parmuduon ni Debata na singkop i. Alai huhut do dijou jala disuru laho manghatindanghon tu portibi on songon dia ngolu nang pangalaho dohot pandohan sian ruas ni pamatang ni Tuhan i. Siala ni tiruan ngolu na denggan na boi manguba portibi on, ndada holan hatahata sajo. Tutu, siotik-otik do huria ni Tuhan i di negaranta on. Alai molo sude ruas ni pamatang ni Tuhan i gabe tiruan ni ngolu, haroro ni huria i tutu gabe na pangkorhon na denggan ma di tongatonga ni ngolu di portibi on. Songon i ma jolo partangianganta sadari on. Unang lupa hamu angka dongan, like, subscribe, jala sagihon ma muse tu angka dongan na asing dope. Marhite i nunga parsidohot hamuna patolhashon barita na uli rap dohot YKB on tu liat portibi on. Sai dipasupasu Tuhanta i ma hita.